Вай. Дала барт цхьа болба вай. Вай барт хуле, ши мел дола хӀама хургда хьона. Вай къаман кхоачаш къам лаьттан тӀа Адама зуррията хьадаьннадац шоана. Из истори я шоана. ТӀаккха вай мишта хила деза аьнна аьлча, барт хила деза, цхьоагӀо йолаш хила деза, цхьа Ӏовдал волаш ва, цхьа провокатор ва, уж ши мел бола хӀама укхаза хьавӀашагӀкхийтар, уж бовза беза вайна. ХӀаьта уж боабе яхац аз, амма мала малав ха деза вайна укхаза. Къамаьл а хургда, юхе вахачо а хургда, юхе вахачо нагахьа санна из харцахьа волаш вале, из дий хьона провокатор вале, из соцаве веза, из юкъера араваккха веза. Укх юкъе дий хьона вай къаман мотт ховш, кхыча къаман нах ба шоана юкъе болаш, хӀирий ба шоана, из ха деза шоана. ТӀаккха аз дӀахо фу аргда аьнна аьлча, тахан цхьа сайташ дий хьона Кадыровс кхесса цхьа болх ба, ну, цун провокационни болх ба цо хьабувцар. Амма аз цунга фу аргдар аьнна аьлча, Кадыров, гӀалгӀай къонахий хиннаб хьона, къонахий ба хьона. Хьо хьаваьнна моттиг бене ва хьона. Из хаьдда да хьона. Бене ва хьо. Бено яхаш дола дош бене ва. Бене малав жега волаш вола саг ва. Сона, со раьза воацар фуд хой шоана?